Cyflwyniad i hunanreoli â chymorth. Beth yw hunanreoli â chymorth? Mae hunanreoli â chymorth yn ffordd newydd y byddwch yn derbyn eich gofal dilynol ar ôl i chi gwblhau triniaeth. Mae'n rhoi'r wybodaeth, y sgiliau a'r hyder i reoli'ch cyflwr. Chi sy'n cymryd yr awenau. Mae tair elfen i'r drefn hunanreoli â chymorth. Tîm gofal iechyd, gwasanaeth ar-lein i gleifion, a gweithdy addysg. Tîm gofal iechyd. Bydd gennych weithiwr cymorth drwy gydol eich gofal dilynol. Bydd yno i'ch helpu gyda'ch cwestiynau neu bryderon. Bydd rhywun o'r tîm gofal yn trafod hunanreoli a chymorth, a pha opsiynau sydd ar gael i chi, ac yn trafod beth sy'n digwydd nesaf. Beth i'w ddisgwyl gan eich tîm gofal iechyd? Bydd y tîm yn sicrhau bod canlyniadau eich profion ar gael i chi ar y gwasanaeth ar-lein i gleifion. Bydd y tîm yn cysylltu â chi os oes unrhyw bryderon. Mae eich tîm fel arfer ar gael o ddydd Llun i ddydd Gwener. Gwasanaeth ar-lein i gleifion. Cewch gofrestru ar blatfform cleifion electronig o'r enw Fy Nghofnod Meddygol. Beth yw Fy Nghofnod Meddygol? Gwasanaeth ar-lein yw Fy Nghofnod Meddygol a bydd ar gael ar unrhyw ddyfais sy'n cysylltu â'r rhyngrwyd, fel cyfrifiadur, gliniadur, tabled neu ffôn symudol. Bydd y cofnod yn rhoi eich canlyniadau profion a gwybodaeth iechyd arall. Hefyd, cewch gwblhau rhestr wirio iechyd a hefyd defnyddio negeseuon electronig i gysylltu â'ch tîm gofal iechyd. Mae cymorth ar gael. Siaradwch â'ch tîm gofal iechyd i cael rhagor o wybodaeth. Gweithdy addysg. Cewch eich gwahodd i weithdy hunanreoli â chymorth. Bydd y gweithdy'n rhoi'r wybodaeth i chi reoli agweddau ar eich cyflwr. Cewch wybod hefyd sut y bydd y tîm yn cadw golwg ar eich cyflwr, beth sydd angen i chi ei wneud, a sut i ddefnyddio gwasanaeth ar-lein i gleifion. Bydd gennych hefyd lyfryn gwybodaeth sy'n cynnwys popeth y mae angen i chi ei wybod. Fyddwch chi ddim ar eich pen eich hun. Mae cymorth ar gael. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i Hunanreoli â Chymorth, Cydweithrediad Iechyd gig Cymru, neu siaradwch ag aelod o'ch tîm gofal iechyd.